kakak online. Sabrina online. InsyaAllah. Sabrina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah mohon share kepada Sungai Tangkas. InsyaAllah. Mohon share Sungai Tangkas, sambungan kitab Tamyiz Ghafilin, insyaAllah. Mohon share grup WhatsApp pada audio kuliah di Sekampung Sungai Tangkas, insyaAllah. Sambungan kitab Tanbihul Ghafilin bab menahan marah, insyaAllah. InsyaAllah mohon share. Okey, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar syaitanir kufar. Amin. Ghadabil jabbar wal izzati lillahi war rasulin. Allahumma aghnina bi harami al siwa bismikallahumma ya daim ya ghayyu ya fardu. Ya witri ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Faya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wansur alaina min hazanika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifa antuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib online kita daripada Sungai Tangkas, insya-Allah. Kita sambung terus kitab Tanbihul Ghafilin. Siapa yang ada kitab boleh buka muka surat 222 ya, 222 bab yang masih lagi kita belum habis, iaitu bab menahan marah ya, insya-Allah. Perenggan yang di bawah iaitu dimulai dengan Abu Darda, insya-Allah. Dimulai dengan perenggan seorang hakim, insya-Allah. Sama-sama kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita mula dengan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. InsyaAllah. Seorang hakim cendekiawan berkata, zuhud ya, zuhud yakni tidak rakus di dunia ini kerana 4. Zuhud yakni tidak rakus di dunia ini kerana 4. Pertama, percaya benar kepada janji Allah di dunia dan di akhirat. Orang yang zuhud tidak rakus di dunia, yakin ataupun percaya benar kepada janji Allah di dunia dan di akhirat. Ni orang yang zuhud betul-betul
Yang hebat dengan Allah Ta'ala, dia percaya dan yakin 100% janji Allah dunia dan juga di akhirat. Kedua, harus menganggap puji dan makian orang-orang itu sama sahaja. Ya. Orang yang zuhud ni harus menganggap puji dan makian orang-orang itu sama saja. Iaitu tidak berasa besar kerana dipuji orang, tidak berasa rendah kerana dihina orang. Ni orang yang zuhud menganggap puji ataupun celaan orang, hinaan orang ataupun makian orang sama sahaja. Dua-dua sama. Puji pun sama, dimaki pun sama, dihina pun sama. Pasal apa? Iaitu dia tidak berasa besar bila dipuji. Dia tak terasa hebat bila dipuji. Dia cuma ucapkan Alhamdulillah. Tu. Tidak ditambah-tambah. Tu. Jika dihina, dipandang rendah pun tidak berasa. Tak terasa langsung dia. Itu orang yang zuhud. Yang ketiga, orang yang zuhud ni ikhlas dalam amal perbuatannya. Bab ikhlas dijaga dalam amal perbuatannya. Yang keempat, orang yang zuhud ni memaafkan orang yang inaya padanya dan tidak marah-marah kepada budak sahayanya dan menjadi tenang, sabar. Orang zuhud yang hebat ni, ya, dia merasa bab kemaafan tu perlu. Itu walaupun orang tu menginaya dia, menzalimi dia, dia tetap terus memaafkan. Contohnya dah ada. Rasulullah SAW. Macam mana orang hina dia, caci dia, sampai Jibril, malaikat offer dia untuk membenamkan orang Taif tu. Pasal membaling dia, memaki hamun Nabi Muhammad SAW. Tapi Nabi kata, biarkan. Masih lagi dia boleh memaafkan. Itu hebatnya Rasulullah SAW. Tidak marah-marah kepada hambanya. Orang yang ada hamba dulu, zaman dulu ada hamba, dia tak marah hamba dia. Itu. Bahkan dia tenang dan sabar. Empat benda yang ciri-ciri orang yang zuhud. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, seorang berkata kepadanya, ajarkan kepadaku beberapa kalimat yang berguna bagiku. Abu Darda berkata, saya berwasiat. Seorang ni berjumpa Abu Darda, terus berkata padanya, ajarkan dia kepadaku beberapa kalimat yang berguna bagiku. Lalu Abu Darda berkata, saya berwasiat kepadamu beberapa kalimat. Pesan oleh Abu Darda, orang yang minta nasihat dia, ada beberapa kalimat yang dipesan oleh Abu Darda radhiyallahu anhu. Pertama, siapa yang mengamalkan, maka ia akan mendapat darjat yang tinggi sebagai pahalanya. Tu. Bila mengamalkan apa yang diwasiat ni, dia akan dapat darjat yang tinggi sebagai pahalanya. Pertama, jangan makan kecuali yang halal. Dipesan dengan Badak. Yang pertama, jangan makan kecuali yang halal. Jaga bab makanan kita. Ya, jangan sampai kita makan yang tak sepatutnya. Ni. Jangan main hentam, jangan main agak-agak, jangan main 50-50. Jangan kita main ramal saja. Dah yakin itu haram, tetap haram, jangan ambil. Yakin 100% halal, baru kita buat. Dan mintalah kepada Allah rezeki tiap hari pada pagi harinya. Ni, yang kedua dipesankan, cari rezeki, ya, mintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala setiap waktu pagi. Lalu kita dipesankan bangun subuh, kemudian dipesankan kita ni pagi-pagi mencari rezeki. Waktu tak boleh tidur waktu lepas subuh, ya, keluar kita mencari rezeki. Kemudian, dan anggaplah dirimu dari golongan orang yang mati. Sebab tu kita kena ingat bab mati, calon-calon kemati, calon-calon jenazah ataupun bakal-bakal jenazah. Jangan tengok orang yang mati. Ya, kita tengok orang accident, tengok orang yang sakit, dia yang mati. Tak. Kita pun akan mati. Kita bakal-bakal yang akan jadi bab mayat, iaitu bab mati. Dan serahkan dirimu kepada Allah, maka siapa yang maki atau mengganggu kepadamu.
Pesan kalau kita dimaki atau mengganggu kita, orang yang maki atau mengganggu kita, kita serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya jangan dibalas. Maka katakan, apa jawapannya? Maka diajarkan kita, katakan kepada dia, kehormatanku telah aku serahkan kepada Allah. Dan jika engkau berbuat kesalahan atau dosa, maka segeralah minta ampun kepada Allah Ta'ala. Bila orang marah bila orang marah pada kita, bila orang maki kita, kita terus mengatakan kehormatan kita ni kita serah terus kepada Allah. Jangan kita lawan balik, jangan kita hentam dia balik, jangan kita dendam dia balik. Dan jika engkau berbuat kesalahan atau dosa, maka segeralah minta ampun kepada Allah Ta'ala. Itu dipesan kita. Bila silap kita banyak, sikit atau banyak, cepat-cepat kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika Rasulullah SAW patah gigi serinya dalam perang Uhud, maka para sahabat berkata kepadanya, ya Rasulullah, andaikan engkau berdoa kepada Allah, kepada orang yang telah berbuat kepadamu sedemikian itu, jawab Nabi SAW, sesungguhnya aku tidak diutuskan untuk mengutuk, tetapi saya diutuskan untuk berdakwah dan menjadi rahmat. Ya Allah, berilah hidayah kepada kaumku, maka mereka benar-benar belum mengetahui. Itu hebatnya Rasulullah SAW. Ditunjukkan zaman waktu perang Uhud, Nabi sampai patah gigi serinya dalam perang Uhud. Maka para sahabat minta Rasulullah berdoa terus supaya dikutuk orang yang mencederakan Rasulullah SAW. Tapi jawapan Nabi tak. Nabi terus mendoakan pula, sesungguhnya aku tidak diutus untuk mengutuk. Nabi diutuskan bukan untuk dibawa bab pengutuk tu. Bukan nak pukul orang, bukan nak mengimaki orang, bukan nak menjahanamkan orang. Nabi adalah diutuskan untuk berdakwah dan menjadi rahmat. Menjadi rahmat. Terus Rasulullah SAW berdoa, ya Allah, berilah hidayah kepada kaumku, maka mereka benar-benar belum mengetahui. Maksudnya Nabi tu punya sayang kaumnya yang mengerjakan dia. Dia tak doakan keburukan pada hambanya ataupun nak memusnahkan hambanya. Dia terus berdoa, minta Allah Ta'ala. Mungkin dia tak tahu, mohon pada Allah Ta'ala beri hidayah. Rasulullah SAW bersabda, Rasulullah SAW bersabda, man kaffa lisanahu an a'radil muslimina aqalallahu asratahu yaumal qiyamah, wa man kaffa ghadabahu aqalallahu ghadabahu anhu yaumal qiyamah. Rasulullah SAW bersabda, siapa yang menahan lidahnya dari kehormatan kaum muslimin, maka Allah memaafkan kesalahan-kesalahannya pada hari kiamat. Dan siapa yang menahan marahnya, maka Allah akan menghindarkan dari murkanya pada hari kiamat. Dipesan oleh Rasulullah. Siapa yang menahan lidahnya dari kehormatan kaum muslimin, maka Allah memaafkan kesalahan-kesalahan pada hari kiamat. Orang yang sabar menahan lidah, tak hendak dia melepaskan lafaz yang buruk-buruk terhadap orang yang memusuhinya atau menahan marah. Tahan bab lafazan dia. Maksudnya tahan bab perkataan dia, lidahnya, daripada memaki orang atau berkata yang buruk. Allah balas kesalahan itu. Maka Allah akan maafkan kesalahan pada hari kiamat. Itu hebatnya, sayangnya Allah Ta'ala orang yang menahan lidahnya dari kehormatan atau jaga bab lidah. Kadang-kadang kita tak perasan dengan perangai kita, mulut kita ni bercakap yang tidak-tidak atau menceritakan sesuatu benda yang tak sepatutnya. Orang yang sekarang panggil membawang contohnya.
Ya, menceritakan orang menceritakan pelik-pelik. Ni kena-kena kita kalau boleh elakkan. Jangan sampai kita tercerita benda-benda yang tak sepatutnya kita cerita. Tu. Kemudian diceritakan lagi Nabi, siapa yang menahan marahnya maka Allah akan menghindarkan dari murkanya daripada hari kiamat. Hebatnya orang tahan marahnya, Allah elakkan, Allah menghindarkan daripada murka. Kemurkaan Allah Ta'ala tak ada pada dia. Untungnya bila Allah tak murka dengan kita sebagai makhluk yang kecil, Allah tak murka langsung dengan kita, agak-agak macam mana tu kan? Dah Allah murka, tak murka dengan kita. Berbeza dengan Allah murka dengan kita. Bila Allah tak murka dengan kita, adakah kita dicampak ke dalam neraka? Cuba kita buka minda kita. Takkan Allah nak campak kita ke dalam neraka. Itu hebatnya bila Allah tak murka, dihindarkan kita daripada bab neraka. Ini sabda Rasulullah SAW, siapa yang menahan lidahnya dari kehormatan kaum muslimin, maka Allah memaafkan kesalahan-kesalahannya pada hari kiamat. Dan siapa yang menahan marahnya pada hari marahnya, maka Allah akan menghindarkan dari murkanya, iaitu murka Allah Ta'ala pada waktu hari kiamat nanti. Mujahid berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biqaumi yarfa'u hajaran wa yanzuruna ayyahum aqwa. Faqala Rasulullah alaihi wasallam, ma hadha? Qalu hadha hajarul ashidda'u. Qala akhbirukum bima huwa ashaddu minhu. Qalu bala ya Rasulullah. Qala allazi yakuna bainahu wa baina akhihi sha'a'u fayaghlibu syaitanahu wa syaitana sahibihi fayatiyahu hatta tukallamahu. Wa fi riwayah annahu marra biqaumi yarfa'una al-hajar faqala ata'rifuna nashiddata biraf'i hijarati ala unabba'ukum bi ashadda minkum. Qalu bala ya Rasulullah. Qala allazi yamtali'u ghadaban summa yasbiru. Rasulullah SAW, ya, Mujahid berkata, Rasulullah SAW berjalan melalui kaum yang sedang mengangkat batu dan melihat siapakah yang lebih kuat di antara mereka. Maka Nabi SAW bertanya, apakah batu itu? Jawab mereka, ini batu kekerasan. Maka sabda Nabi SAW, sukakah saya beritahu kepadamu yang lebih keras dari itu? Jawab mereka, ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Maka sabda Nabi SAW, orang yang bergaduh dengan saudaranya sehingga bermusuhan, kemudian dapat mengalahkan syaitannya dan datang kepada kawannya itu, lalu mengajak damai dan baik kepadanya. Di lain riwayat, Nabi SAW melihat kaum melatih kekuatan itu dengan mengangkat batu. Maka Nabi SAW bertanya, apakah kamu mengukur kekuatan dengan mengangkat batu? Sukakah saya beritahukan kepada kamu yang lebih kuat dari kaum? Jawab mereka, baiklah ya Rasulullah. Sabda Nabi SAW, iaitu orang yang penuh marah lalu menahan marahnya dan sabar. Beza. Hebatnya orang bab menahan marah, lagi hebat daripada yang mengangkat batu, kekuatan pasal menahan marah. Tu. Ada sabda ni yang awal tadi, ya. Dilihat bila orang angkat batu yang keras tu, Nabi bagi tahu, orang yang bergaduh dengan saudaranya sehingga bermusuhan kemudian dapat mengalahkannya, kemudian dapat mengalahkan syaitannya dan datang kepada kawannya itu,
lalu mengajak damai dan baik. Tu hebatnya orang yang keras, ya. Dia lagi keras berbatu. Tapi bila dia bergaduh, tiba-tiba dia berdamai pula, akhirnya tewas syaitan. Tu orang lagi hebat berbatu. Antaranya contohkan dari Rasulullah SAW. Sebab tu menahan marah tu lagi hebat sebenarnya. Surat seterusnya 224, Yahya bin Mu'az. Yahya bin Mu'az berkata, siapa yang mendoakan orang yang menghina-Nya, ya? Siapa yang mendoakan orang yang menghina-Nya kepadanya, maka ia telah menyusahkan Nabi Muhammad SAW di tengah-tengah pada nabi-nabi yang lainnya, dan menyenangkan yang mal'un, iaitu iblis, di tengah-tengah syaitan dan orang-orang kafir. Ni ya, diceritakan siapa yang doakan orang yang menghina-Nya kepadanya, maka ia telah menyusahkan Nabi Muhammad SAW. Pasal apa? Di tengah-tengah pada nabi-nabi yang lainnya, dan menyenangkan yang mal'un, iaitu iblis, di tengah syaitan ataupun daripada antara orang-orang kafir. Sebab tu kita jangan doakan orang yang menghina-Nya. Boleh doa, tapi kita minta doa Allah bagi petunjuk pada dia, Allah bagi jalan pada dia, bagi hidayah terus. Jangan doakan menghancurkan dia, minta Allah sayangkan dia balik, dibagi petunjuk. Itu orang yang terbaik. Jangan kita doakan akhirnya jadi mal'un. Bahasa Melayu dia mal'un. Pasal apa? Dia sama juga dengan bab iblis ataupun bab orang-orang di tengah-tengah syaitan dengan orang-orang kafir. Dan siapa yang memaafkan orang yang zalim, maka ia telah menyedihkan kepada iblis di tengah-tengah orang kafir dan syaitan, dan menyenangkan Nabi Muhammad SAW di tengah pada para nabi dan orang-orang soleh. Siapa yang memaafkan orang yang zalim pada dia, siapa yang kaki maafkan, hebat macam mana kezaliman dia dapat, maka dia telah menyedihkan iblis. Sedih iblis. Pasal apa? Macam mana hebat dia kutuk orang tu, dia tetap bersyukur, dipaaf pula tu. Silat-silat dibagi hadiah pula. Tu lagi hebat lah. Macam mana kena kutuk, macam mana kena fitnah, macam mana kena hentam, kena pukul, dia masih lagi boleh senyum, masih lagi maafkan orang tu. Dia berada di level menyedihkan para syaitan ataupun iblis ataupun orang antara orang kafir. Kemudian dia menyenangkan lagi Nabi Muhammad SAW, antara dia level dia dengan Nabi dan orang-orang solehin di kawasan Zun tersebut bersama Rasulullah SAW. Itu sebab dia menahan marah dan memaafkan orang. Rasulullah SAW bersabda lagi, yunadi munadin yaumal qiyamah ainal lazi nakanat ujuruhum ala Allah Ta'ala fayakumul afu na'anin nasi fayadkhulunal jannah. Pada hari kiamat kelak akan ada seruan. Di manakah orang-orang yang pahala mereka dijamin oleh Allah, maka bangkitlah orang yang telah memaafkan pada manusia dan lalu masuk ke syurga. Ni Nabi Muhammad SAW bersabda, pada hari kiamat kelak akan ada seruan di manakah? Akan ada seruan di manakah orang-orang yang pahala mereka dijamin oleh Allah. Maka bangkitlah orang yang telah memaafkan pada manusia lalu masuk syurga. Itu hebatnya, dibangkitkan orang-orang tersebut yang dijamin pahala mereka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bangkitlah orang yang suka bagi kemaafan. Itu hebatnya. Kemana dia? Dihantar ke dalam syurga. Tu. Ya. Tengok dah masuk isyak belum? Belum. Isyak dah masuk belum? Sikit lagi. Al-Akhnaf
Al-Ahnaf Qais ditanya, apakah kemanusiaan itu? Jawabnya, merendahkan diri di dalam kekuasaan kerajaan dan maafkan ketika berkuasa dan memberi tanpa menyebut-nyebut pemberiannya. Tu hebatnya bab kemanusiaan itu bila dapat jawatan ataupun berkuasa, terutama pada waktu dia dengan kerajaan, bekerja dengan kerajaan, ada pangkat, ada kuasa, dia masih lagi merendah diri. Tuan tengoklah dengan kerajaan di dunia ni yang semasa, mana kerajaan-kerajaan yang masih lagi ada bab kerendahan diri walaupun dia berkuasa hebat. Itu cuba renung kat dunia ni, kerajaan mana yang masih lagi merendah diri, ada bab rendah diri dengan kuasa dia sendiri. Maafkan ketika berkuasa, dan suka maafkan. Macam mana rakyat dia buat, dia tetap puji rakyat tu, sayang rakyat tu. Tengok, ada tak contoh? Ada contoh tuan. Cuba renung daripada zaman dulu zaman sekarang, macam mana style, cara satu-satu kerajaan ataupun orang yang berkuasa dalam kerajaan, dia masih lagi bab merendah diri, kemudian dia tak mengungkit tanpa menyebut pemberian sebagai kerajaan. Dia tak akan ungkit, dia tak akan apa, dia tak akan sebut. Dah bagi, senyap. Tak ada pun dia akan ungkit, saya dah bagi ni, saya dah bagi itu, saya dah bagi ini, macam-macam. Kalau ada, tentu dia didapati masalah besar. Atiyah, Atiyah berkata, Rasulullah SAW bersabda, orang mukmin itu lunak. Orang mukmin itu lunak, baik-baik bagaikan unta yang terkendali hidungnya. Jika dituntun menurut, dan jika dihentikan di bukit, juga dia berhenti. Hebatnya orang ni macam unta. Unta ni dia punya setia, punya taat daripada tuan dia. Hebatnya taatnya unta ni pada tuan dia. Dikatakan oleh Rasulullah, ibarat mukmin ini yang hebat, orang yang lunak, senang berbicara. Baik ibarat unta, terkendali hidung, dijaga. Mana dipimpin, dituntun, dia akan turut saja. Tu hebatnya orang. Macam mana Allah perintah, itulah sepatutnya. Macam mana Rasulullah SAW ajak, diikut terus tanpa bangkang, tanpa nak ungkit, tanpa tanya. Ada contoh? Ada. Sahabat Rasulullah paling dekat, Abu Bakar As-Siddiq, nanti dipanggil As-Siddiq. Masuk apa benda pun yang Nabi cerita, dia tetap percaya dan yakin. Tu dituntun, jika diberhenti unta ni, hebatnya orang mukmin ni, macam unta jika diberhenti, dia akan berhenti walaupun di lereng bukit curam macam mana pun, dia tetap berhenti. Tu dia punya taat, setianya, perangai unta. Abu Laits As-Samarkandi berkata, pergunakanlah sabar ketika marah, awaslah kamu dari ceroboh ketika marah, kerana ceroboh dalam marah itu berakibatkan 3 macam. Tu jaga kita ni daripada bab marah. Sebab tu ada bab sabar, ada bab sabar, bimbang bimbang, ada bab pencerobohan dalam kita punya marah. Pertama, bila terlampau sangat marah sangat, akhirnya pertama menyesal diri kita ni. Tu, menyesal diri. Sebab tu tahan marah. Memang pahit, tapi ujung dia tu manis. Bila dapat menahan marah, ujung dia manis. Yang kedua, tercela oleh orang-orang. Tu, tercela. Bila kita marah sangat, cepat sangat marah, di sisi orang cela kita, hina kita, orang mengata kita. Yang ketiga, seksa dari Allah. Orang yang marah ni sebenarnya terseksa dengan Allah Ta'ala akan datang. Dan di dalam sabar itu juga ada 3 keuntungan. Bila kita bersabar menahan marah, ada 3 keuntungan. Pertama, senang pada diri kita. Diri kita senang. Termanis hujung bisa menahan marah, tak terasa ada bab sesal kita. Kedua, pujian orang-orang kepadanya. Ada bab pujian orang-orang kepadanya. Ketiga, pahala yang dijamin oleh Allah Ta'ala. Yakin dia. Dia tahu bila dia menahan marah, Allah jamin dia pahala tak lari mana. Kan? Tu hebatnya. 3 benda yang
Menyebabkan ada keuntungan bila menahan marah, iaitu sabar kita. Pertama, senang pada dirinya. Kedua, pujian orang-orang kepadanya. Ketiga, pahala yang jamin oleh Allah. Sebab sabar itu memang pahit pada mulanya. Ni perkataan hebatnya. Ya. Sebab sabar itu memang pahit pada mulanya, tetapi manis pada akhirnya. Sebagaimana kata pujangga, Al-hilmu awwaluhu murrun mazaqatuhu lakin akhiruhu akhla minal asali. As-sabru kas-sabri sabbiri murrun fi mazaqatihi lakin awaqibuhu akhla minal asali. Sabar itu pada mulanya pahit rasanya, tetapi akibatnya lebih manis dari madu. Sabar itu bagaikan jadam pahit rasanya, tetapi akibatnya lebih manis dari madu. Ni sebab kata pujangga, sabar itu pada mulanya pahit rasanya, tetapi akibatnya lebih manis dari madu. Sabar itu bagaikan jadam pahit rasanya, tetapi akibatnya lebih manis. Tu ya, macam kita puasa lah, puasa sunat ke puasa waktu awal-awal tu perit juga. Pasal lama tak puasa, perit. Sabar kita sampai ke tengah hari, sampai ke petang, sampailah hujung ni waktu maghrib. Manis tak kita rasa? Hujung tu yang hebat, manis. Pasal apa? Gembira kita dengan nak berbuka puasa. Tu hebatnya bab menahan marah. InsyaAllah kita akan sambung, ya, habis bab menahan marah. Kita akan sambung bab 23 secara online. Kalau tak ada apa-apa kuliah besok, kita sambung dengan online bab 23, iaitu menjaga lisan. InsyaAllah bab 23. Mana yang baik daripada Allah Ta'ala, buruk daripada saya, kelemahan saya, mohon doakan kami. InsyaAllah kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa an syarri bina wa qdi hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa bika bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir fa innahu dzunuba illa anta. Tafas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa lagi malam besok.